Вайна шайн кӀорнеш араяьхча кхо паргӀат дара. Вай Залгаев ца оьшу? Тхан паччахь волуш ву ЖовхӀар. ХӀара села долу халкъ Тулаевгахьа ду. И Дела вай ву, и Воккха-Хьажи вай ву, и ЖовхӀар вай ву, и Шамил вай ву. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Вай ца дезачу везан Дела, хьукманца Дала кхел йойла. Вывод войска! Аша ала дезаш ду иза? Вайций, вай дерг гуш. Вывод войска! Вай дерг гуш. Чечня без оккупантов, алхьамдулиллахӀ. Зударий тоьар бу-кх иза. АлхьамдулиллахӀ, вайца Дела ву, Дела элча ву, эвлия. Аша вай Дала деш хӀумма кхера а ца кхоьруш, и бусулба нах ца беш, вай паччахь ву. Дела, Дела элча ву. Вывод войск! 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 Баркалла. Прочь от Чечня! Ва массо а халкъера эцу ЖовхӀарега маршалла лойла. Нохчийчоь вай йолуш ю. Вай маца яц иза? Четыре выше. Вывод войск ала дезаш шуна. Вывод войск! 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 Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Вывод войск! Вывод войск! Вывод войск! ЖовхӀар! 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 Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Терхи хетар хӀертир вай! Вывод войск! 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 Чечня! Чечня!